Dwi'n mynd lawr I Lundan I gwrdd â Josh Miller, sy'n ysgrifennu I gylchgrawn mwyndial a sy'n hyrwyddo pêl-droed Cymraeg yn ei ffordd ei hun. Wel Josh, diolch am y croeso i'r swyddfa cwmni mwyndial. Deith fi amdano y cwmni. So, mwyndial wedi dechrau am y Cwpan y Byd 2014. Oedd e fel one-off cylchgrawn. Pobl swydd wedi dechrau fe, oedd just wedi dweud, OK, mae pobl yn offi hwn. Dylen ni'n gwneud mwy a mwy. So mae 50,000 o pobl bob blwyddyn yn darllen mwyndial, a rydyn ni'n wedi mynd o beth I 40,000 pobl ar Twitter I beth I 75,000 nawr. Ac I gweithio ar rhywbeth masif fel hwnna, mae'n really fantastic. A mewn byd lle mae y platfform digidol mor bwysig, ti'n sôn am Instagram, Twitter, pam bod chi wedi penderfynu parhau efo cylchgrawn traddodiadol? Mae'r cylchgrawn yn beth mae pawb yn gwybod beth yw mwyndial. A os mae cylchgrawn yn mynd, does dim mwyndial. A mae pobl eisio darllen quality football writing. Be da ni wedi sylwi nôl yng Nghymru ydy mae mwyndial wedi bod yn tweetio pethau am uwch gyngrair Cymru am yn cyngrair ni. Chdi, dwi'n cymryd sut tu ôl I hynna. Rydyn ni'n gwneud pethau o Sbaen, gwneud pethau o Ffranc, so mae'n ffain I tweetio rhywbeth yn Cymraeg I fi. Os mae gol yn quality, mae'n dal yn quality goled yn te. Ddim just goliau, do the die? Ie, do the die. Mae dau yn arwr yn y swyddfa fan hyn. Pob dydd oedd rhywun yn dod mewn i'r swyddfa yn just wneud hwnna. Rhywun yn gyrru e-bost, do the die? Exactly, yeah. O ddifri rwan, mae hyn yn rhywbeth serious ofnadwy. Da ni'n gweld y cap Gynarfon yn fama. Ochr pwy wyt ti, fi te Gynarfon? Sorry, roeddwn ni gyda Cofis. Dwi'n dwlu ar Cofis. Oedd y pobl gyda'r Cofis yn just fantastic. Oedd boi mynd yn iolo. Oedd e wedi really bod yn ffrind dda I fi. I cael just y feeling o bod gyda pobl pêl-droed. Cefnogwyr pêl-droed, cefnogwyr proper. Rwy'n ni'n trio wneud popeth yn well na pobl arall. A dyna pam rydyn ni'n gallu rhoi rhywbeth fel one ar y front cover o dyn sydd wedi mynd mas I Casablanca am mis a mynd mewn gyda'r ultras. Does neb arall yn wneud one ar cylchgrawn nhw. So, dyna beth ni'n trio wneud. Popeth yn beautiful, popeth yn different. Wel, da ni'n gwerthfawrogi y gwaith da chi'n neud. Dal I retweetio stwff sgorio ag S4C, boi. Diolch am gael ni. Diolch. Diolch, Josh.